boyumu alınca sen görünmüyor. Nasıl oluyor bu? Şurada hayvanat bahçesi yoktu ben geldiğimde. Oraya gideriz o zaman. Bakarız oraya da. Ünye Sarkaya'yı biraz gezdireyim sizlere. Canlarım, bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak hemen yapıştırdı. Abone olun, like atın, beğenmeyi unutmayın. Hayvanat bahçesine mi geldik? Aa, Evet. köpeğe bak, çok tatlı. Bağlı mı? Bağlı mı? Vallahi burada ne var? Ay o ne? Bırak bile. Ay o ne? Sence ne? Hindi. Düşün bak. Bunlar neymiş şuradakiler? Ay. Gördün mü? Korktum. Sesini aldı mı? Almıştır inşallah. O nasıl kovalar biliyor musun sen? Ürü. Gel. Abi saçmalama. Tek misin sen? Ay, ne yapıyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Aa, bu da çok yavru. Çok güzel yavru köpekler var burada. Tavşan var şuraya bak. Bizim eski tavşan gibi. Bak keçi var. Köpekler var bak. Peşine gitsek korkar mı? Korkuyor ya, fazla yaklaşma. Aa, burada yavruları var. Tavşanlar. O ne öyle? Çok tatlı değil mi? Şuna Kafaya bak. Kafasına bak, çok tatlı. Çok garip ya. Ay buradan nasıl geçeceğiz? Böyle geçeceğim. Aa, yavru. Çok tatlı. Ceren, tavşan ne diye çağrılır? Arkadaşlar, tavşan ne diye çağrılır? Şuna baksana. Eskiden geldiğinde açmıştı. Nasıl bağırıyor? Aa, ben bunların nasıl bağırdığını bilmiyordum. Çok değişik. O sanki arkasında ot götürüyor. Baksana. Çok parlak ama. 1,5 metre var. Nasıl bir şey veriyor sanıyorlar. Şunlara bak, kafasındaki tüyleri. Ben görünmüyorum. Ha, burada voleybol sahası var ama Görünmüyorum. biz futbol topu getirdik. Evet. Futbol topuyla oynanır mı sence? Oynanmaz burada. Neden? Ve sonra bu manzara. Bana yetişebilecek misin bakalım? Bunlar bir sallanıyor. Ceren, yanlış yerlere çekmiyor. Yeri niye çekiyor? Ayağımı çektim. Çık bakayım. Ay buradan çıkılmaz. Aa geldiler. Ay. Mangalı mı çekeyim? Uy, mangala geldi. 3 taneyi nereden buldunuz? Efe dur, tişörtünün arkasında ne yazıyor? Meme Flower. Basketbol sözlüğündeki bir şey. Ya farklı açıya geçeceğim. O tarafa geç. Şu aşağıya geç. Daha sallama. Daha hızlı. Daha hızlı. Arkadaki ağaca vuracağım lan. Enişte ne geliyor. Kaç gelmesin. Koş. Geliyor. Gelsin. Az dur Efe, şu bağcığımı bağlayayım. Az şunu tutsana. Sevebilir misin? Ya geliyor. Aferin. Başarılı. Asarkaya'dan aşağıya indik. Evet. Biraz gezeceğiz buralarda. Yürüyüş yolundayız şu an. Devam ediyoruz. Şurası da Atatürk Parkı. Atatürk Parkı'na gidelim mi? İçeri girelim bir bakalım. Hatta Atatürk Parkı'na bir girelim. Basınçtan dolayı kulakların tıkandığı için sesin farklı geliyor sana. Evet. Kulaklarım acayip tıkanıyor. Ağaç çok. Kız bizi eziyordu ya. Ya da bir ileri gidip geri gelelim. Buradan dönelim.
Vay be. Hala aynı yere koymuşlar. Kaç yıl geçti üzerinden ya. Aşağıdan yukarı inerken çok güzel manzara vardı da oraya çekemedim. Keşke çekebilsem. Cam kenarında sen vardın. Güzel çekebildin mi bir şeyler? Çekebildim ama elim titredi ve bıraktım. Bakalım güzel görüntüler çıkarsa senden alırım. Uf, burası çok kalabalık. Hemen şuradan kaçalım. AC Waikiki, Waikiki. Sen daha demin AC Waikiki ile ilgili bir şey diyordun. Ne diyordun? 3 tane adam var, tamam mı? 3 ya da 4. Evet. Böyle esmerke kafalarına bir şeyle giriyorlar. Aa, Böyle sen şey diyorsun. Kıvırcık var ya. Şurası Uniport. Aras Karafil. Aynen. Aras Karafil. Sanırım o. Kıvırcık bir şey. Aras var, abiye de buradan selamlar var olsun. iki diye bağırıyorlar. Bayağı iyi. Ceren, bizim de yapmamız yok mu kanal büyüyünce? Hadi. Çok iyi. Sağlayacağım. Aa, sana bir şey diyeyim mi? Biz çıkış kapısından girdik. Evet. Ne çıkmış? 16 Aralık'ta Avatar. Dizi değil, film. Bak, başka bir mekana gitmiştik. Oranın milkshake'i bu kadar iyi değildi. Ya midemi bulandırmıştı. Ama Burger King'in milkshake'i gerçekten çok güzel. Milkshake alacaksanız Burger King'ten alın. Şimdi sahile gideceğiz. Abi niye kısasın ya? Tam tersi olmasın. Asansör çağırıyoruz. Onu da söyleme. Bas. Kaça? 0 bas. Yansıyor, görünmüyor. Çek. Görünmüyor. Benim gözle gördüğümü görmüyor. Bir de müzik çalıyor deyip telefonu ön kameraya göstermen yok mu? Sanki telefon çekiyormuş gibi. Otele giremeyeceğiz galiba. İtmesene lan. İtmesene lan. Bu gidişle otele giremeyeceğiz galiba. Kumsalda da etkinlik vardı. Kumsala ileri gidelim de orada görüşürüz. Biz buraya nasıl gireceğiz? Çok kalabalık. 1 saat sonra konser başlıyor. Sahilde biraz duralım. 1 saat sonra geri geliriz. Nereden izleyeceğiz? Şurada da maç var. Maç oynuyorlar. İşte böyle. Gel Asaz gel. Kardeşim köpeği görünce 5 metre ileri gidiyor. Ya Korkunu bak, nasıl yenersin? Nasıl üstüne yenersin giderek. korkunu? Evet. Korkuların üstüne gideceksin ki yeneceksin. Bir tavuk yüzüğü yutuyordu. Tavuk diye peşinden koşuyordu. Neydi? Çılgın dershanı. Çılgın biliyorum. Vay be. Gözlüklü. Ay. Ha, gözlüklü bir tane biri vardı. Evet. Tavuk yüzüğü yutmuştu. Evet. Tavuk diye peşinden bayağı gidiyordu. Tavuk. Ama bak şimdi hayvanlardan korkuyorum ama ben Seni alıştıracağım. doğduğumdan beri bir Alıştıracağım. tane hayvanla yaşadığım için o yüzden Videoyu burada kapatıyorum. Top havadan başımıza gelmesin mi? böyle şeyler. Olur öyle şeyler. Ahmet baraja gel. Demin ters yönden gidiyorsun Ceren. Sen kocaman bir kamyonsun. Yapma bunları. İnsanlar sağdan giden insanlar farklı, soldan giden insanlar farklı. Ben çok Ama kırmızı ışık yok. Ama sen kamyonsun. Şu yoldan da gidebilirsin. Orada kırmızı ışık da var. Hadi git. Gel buraya gel. Ne? Kayıyor. Düşüyordum az kalsın. keşke düşseydim bari ne güzel. Aha abim düşüyor. İzleyin. Ayakkabın güzel kayıyor. Çok da iyi kaymıyor. Bir şey diyeceğim. Anlamsız bir şekilde neden kolumu ısırıyorsun? Ya Neden? ne bileyim. Neden bunu bana yapıyorsun? Haydi bakayım eğlenmeye hazır mıyız? Ay sana tutulmuş yarım sana dolan gözümden bir gibi soldun ve düşüyordun. Moda oldu herhalde bu sahneye atlaman. Bir yaprak gibi soldun. Henüz 9 yaşlarında 10 yaşlarında kemençe yeni başlamış küçük bir çocuk. Yazları ve kışları köyde tatil yapan ve hala da tatil anlayışı memleketi olan bir çocuk.
Emirata. Yuman geceleri. Harika. Emirata. Allah dolmuşken kadar eve geldim ben. Koşan maratoncuyum. Koşamıyor. Yok çok karanlık çıkıyor. Dolmuşa bindim diyor. Bana no dedi diyor. Now. Yapıyor. Videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yanına çıkan videolara göz atmayı unutmayın bu arada. Güzel videolar var. Kırmızı oldum görüyor musun? Tabii. Kim seviyor belli.